Ибрат ұжымының жастарына шын жүректен қызықты шығармашылық кештер, қызықты кездесулер, жалпы көп жаңалық тілеймін. Себебі қазіргі заман жастардың заманы. Білімді болсаңыздар, мәдениетті болсаңыздар, әр қашанда жаңалықты іздеп жүрсеңіздер, мен ойлаймын, сіздер міндетті түрде шынында да мақтанатын нағыз оқыған маман боласыздар. Мен шын жүректен біздің бауырларымызға, біз сіздермен әлі кездесеміз, андай-мындай үлкен шараларыңызға, мерекелеріңізге шақырыңыздар, сіздерді қолдаймыз, шын жүрегімнен бақыт тілеймін жастар.